Dison adong do huboan hami rajanami songon juhut na marsaudara, somba ni uhum, somba ni adatnami ma on maradophon hamu rajanami. Tung pe songon on na boi tarpatupa hami rajanami, ndang na mangkolit hami. Molo tung pe na mangkolit hami antong rajanami, raja bolon, ganda ma na niholit, asa tung umjagar sian on boi pasahatonnami maradophon hamu hulahula i Sihombing. Asa songon na nidok ni natuatua ma dohononnami, sititik ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung so sadia pe na boi tarpatupa hami, tung godang ma pinasuna. Emma tutu. Tajalang. Amangboru. Salam sehat ma. Di hamu amangborunami, tung sahali mangkatahon pe hami, naung sude ma hamu dapotan. Mauliate ma di Tuhanta pardenggan basa i, di tingki arian on las rohanta, di na mamboan ianakhonta hita tu bagas joro ni Tuhanta marhitehite naposona. Dison raja borunami, huboan hami dengke sitiotio, dengke simudurudur, dengke sahat, anggiat ma sahat na uli, sahat na denggan, sahat tu partuturonta di bagasan sadari on. Songon dohonon ni hata ni natuatua ma dohononnami tutu, sititik ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Molo tung songon on pe na boi hupasahat hami tu hamuna amangborunami, dengke sahat, dengke tio, dengke simudurudur, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Horas ma hita saluhutna. Salam sehat. Emma tutu. Ya, kita bersyukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa. Hari ini, apa yang kita rencanakan selama ini sudah sampai kita ke penghujung di acara pemberkatan pernikahan yang sudah diberkati Tuhan di dalam gereja Tuhan. Di sini kami, ya, boru sama menantu. Ini adalah ciri khas orang Batak. Di sini kami bawa ikan. John, John. Ikan ini menunjukkan bahwa kami, kasih kami, doa kami kepada Tuhan supaya keluarga kalian menjadi diberkati. Sini dengke simudurudur. Dengke simudurudur ini katanya kalian satu jalan terus ke mana pun mereka pergi. Sampailah kepada kalian berkat Tuhan yang sudah disampaikan oleh hamba-Nya dan dengke tio, biar penglihatan kalian ke depan nanti menjadi ceria di hadapan Tuhan di dalam membuka keluarga. Jadi jangan lepas dari Tuhan, bahwa keluarga ini akan diberkati oleh Tuhan. Sititik ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung songon on pe dengke sahat na boi hupasahat hami tu hamuna boru dohot helana. Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Horas ma. Songon i ma, baen boras i. Baen boras i tu aha nasida. Baen ma. Pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna, lujuluju ma di hamuna angka pasupasu tu joloan on. Songon i ma hata ni dengke sahat sian hami, dari kami mertuamu dan dari bapak dan mamak tua, asa mangarade hamu hulahula nami Siregar. Songon i ma. Pasahathon balga ni holongmu tu boru dohot hela nami on. Lean minum. Lean. Bisa ma hamu mangarade, amang. Satu gelas. Tulang nami Siregar. Sama helanta tu boru, helanta ma lean parjolo. Biar segar ya. Oke. Oke, songon i ma sian hami hasuhuton, hupasahat hami ma tu hamu muse partingkian tu hulahula nami. Siregar. Terpujilah Tuhan, karena besar anugerah-Nya hari ini kita diberkati Tuhan hari yang baik, di mana kalian membentuk rumah tangga. Karena sukacita kami, kami tulangmu sama nantulang semua datang ke sini untuk mendoakan supaya rumah tanggamu langgeng ke depan. Di sini lambang ikan mas yang tulang sama nantulang bawakan menandakan kalau orang Batak bilang dengke simudurudur, artinya biar kebersamaan kalian untuk mencari sesuatu yang indah untuk kebahagiaan kalian, terlebih untuk kemuliaan Tuhan. Ini adalah doa kami seluruhnya. Doa kami para tulangmu sama nantulangmu, supaya keluargamu langgeng nantinya dan bisa menjadi contoh dan tauladan. Satu hal yang diberikan Tuhan, bahwa yang dipertemukan oleh Tuhan tidak bisa dipisahkan oleh manusia. Itulah menjadi pesan kami dan doa kami kepada Tuhan, supaya kalian diberkati selamanya. Amin. Mauliate ma di. Toe ma. Baen hamu ma, aha i, boras, boras. Pomparan ni on ma pinggan panganan, pomparan ni ompunta Ompu Raja Sonang. Raja Sonang do tahe amang na. Pomparan ni Amba Manulampang. Ompu Sionang. Pomparan ni Amba Manulampang. Pinggan panganan pomparan ni Ompu Sionang, ise hamuna hasuhuton i? Tor jalo ma. Pinggan panganan ma tu pomparan ni Ompu Sati. Hutaraja. Ompu Sati, dia na boru Silaen. Ho nang Nengel ho bege hata. On ma jambar dohot pinggan parlumpanan tu boru bere Lumban Bosi. Boru bere Lumban Bosi. Tu. On ma pinggan panganan tu pomparan ni Ompu Portibi. Dan kami berdoa, Tuhan Yesus, Engkau memberkati keluarga, ya Tuhan, di tempat ini yang sedang melangsungkan, ya Tuhan Yesus, acara ini, ya Tuhan, dari awal, pertengahan, hingga akhirnya, ya Tuhan Yesus. Kami berdoa dalam nama-Mu, sekali lagi, Tuhan Yesus, kami boleh, Tuhan, meminta di dalam nama Tuhan Yesus.